E ni sa yadra vinaka, ni bula vinaka tale mai vei kemuni na wekada ni veisemati tiko mai ena mataka vinaka edaidai. Vakayadra ka vakabula tale tu ga vei kemuni na luve i Viti ka ni dau veisemati tiko mai ena live stream mai vanua tani, ni sa yadra vinaka, ni bula vinaka tale tiko ga. Ka vaka kina vei kemuni na wekada ka ni sa yadra tu ena gauna oqo, ena vuku ni kena vavarau tiko qori na cola i vua se na cola i tavi ena mataka vinaka edaidai. Ni sa yadra vinaka, sa vakayadra tale tu ga vei kemuni na nomuni sala ni kakaburaki oqo na Viti FM 92.2 na FM. Vakayadra kece tu yani vei kemuni taucoko sara tale ga na sarasara live tiko mai ena mataka vinaka edaidai. Ka da dua tale ga na gauna namaki, dua na namaki kina, sa i koya qori na noda Serekali Namaki mai na veisiga Moniti ka yaco tiko na siga Vakaraubuka ena veimama ni 9. Namaka tiko mai na dua na gauna lekaleka mai oqo ena vuku ni noda serekali ka da na rogoca tiko yani ena mataka vinaka edaidai. Na Serekali Namaki ena Viti FM. Ia sa dina sara na Serekali Namaki ka da dau nanamaki toka kina ena veiMoniti kei na siga Vakaraubuka, vaka kina ena vuku ni kena dau saravi live tale tu ga yani ena veigauna taucoko sara ni dau vakarautaki kina na noda Serekali Namaki. Au vakabula tale tiko ga yani ka vakayadra vei kemuni taucoko sara tale ga na wekada ni veisemati tiko mai, ni se sarasara live tiko mai ena mataka vinaka edaidai. Vei Taben, bula vinaka vei kemudou na veiwekani dou veisemati voli mai qori mai Vuniani, na Katabula i Nadave, CATD student. Vei kemudou na CAD student ka dou veisemati voli mai qori e Vuniani, na Takabula, ena mataka edaidai dou sa yadra vinaka. Totoka vata ena vuku ni nomuni veisemati tale tu ga mai, vei kemuni tale ga na wekada ni vakarorogo tale tu ga mai nomuni sala ni kakaburaki oqo na Viti FM 92.2 na FM, ena vuku tiko ni noda iwase ni gauna oqo na Vakatawa. Ka vaka kina ena vuku ni noda Serekali Namaki da dau nanamaki tiko kina ena veimama ni 9. Sa i koya e dua tale na kena ka da na vakarorogoca tiko yani ena mataka edaidai. Ka vaka kina ena vuku ni noda serekali oqo, e dua na serekali ka se toqai sara na 2017, ka tuqa na turaga qori Ritchie Valebera, e vakananumi ni nona veiqaravi tu na noda mataivalu. E 35 taucoko na yabaki na nodra veiqaravi tu na noda mataivalu ni noda vanua mai Sinai. Ka sa mai cava na veiqaravi e kea, ena vuku tiko ga ni kena ivakacavari na itavi, ka qo e dua tale ga na kena ivakananumi, kena mai toqai tu na serekali oqo. Ka kerei saka tiko ga kina na nomuni veivosoti, e keu na mani cavuyaca tiko yani ena vuku ni serekali ka mai toqai toka, ka kena ivakananumi tale tu ga ena vuku ni veiqaravi. 35 taucoko na yabaki na veiqaravi tiko na noda matanitu e ki Sinai. Ia oqo ga dua na serekali ka se toqai sara 2017, ka toqa o Ritchie Valebera, me kena ivakananumi tale tu ga ena mataka vinaka edaidai. Vei kemudou na veiwekani dou sa mai veisemati voli qori mai Nailega, Waisale Veileyaki, dou sa yadra vinaka, vaka kina vei Sara Nasaki, dou sa yadra vinaka, kalougata tale tu ga ena vuku ni qaravi tavi mai Nacolo kei Ba, mai Navikoso School Compound, ena mataka vinaka edaidai. Vaqo toka na lewe ni noda noke ni iserekali ena mataka nikua. Ni bula saka Viti ka mata vinaka mai, na qase na uabula rabau na lalai. Na veiyasai vuravura e sega ni vakuai. Qoka na cau ena dela ni veinuku e Sinai. Mo na livaliva meu veiciqomi me dua kina noqu cau. Au ciqoma ena doka ni meca qo. Qo ga a qau. Mera tuvatuvani na vosa mai Lomadolu ki Sau, baleta saka nodra veiqaravi noda liga ni wau. Bula Sinai ko rui rogo levu dina. Ena gauna vakaivolatabu me vaka eda wilika. Na delana veinuku ka cilava tu na siga, ko votai me kedra vanua na qele ni Ijipita. Yaco mai tu vaivalu ko Ijipita ni via jabeni, me sa na kabai mada na vanua o Isireli. Mani ra dui ciba ka tauri nodra qele mareqeti, ra qaqa na tamata ni Kalou ka qumia nodra beleti. A ivalu rogo levu saka na ivalu oqo, era na qaqa, qaqa ga na tu vata kei Karisito. Sa tauri ko Sinai kei na kena soso, oqo saka ra veiwekani na Six Days War. Da kalawa mai kina 1982, tau mai kina na lewa na kaiviti me sa na mua. Ra veivakameautaki noda sotia na kena tadrua, cegu kina na gasaukuro kei na dakai ni vanua. Multinational force na Unobserve e vakatulewataka, ra digitaka noda sotia ni Viti me ra lako ki Yadrava. Na kena ikosovi voli na kedra iyala ena yaca i Jisu, sotia ni Viti ga sa rawata. Dei nona veivakabauti na MFO, ra yadrayadravaki noda sotia mataka caca era sou. E duru bukawaqa voli kina na noda Kalou. Au sa davuti ira saka yani na kena CO. Qoroi tu ka na divi na totoka ni veiqaravi. Ni rawa me da vakaitavi ena veisaututaki. Vei kemuni kece na laki bole mate yani mai na loma taucoko ni 35 na yabaki. Na CEO kece meu sa na wilika ni rogoca, kei na isevu ko Lieutenant Colonel Sandy Oe Samamona, Lieutenant Colonel Tawake Drau kei Waqa Vakatoga, Lieutenant Colonel Rabuka kei Baledrokadroka, Lieutenant Colonel Talamai Vatuwiri kei Kurusiga, Lieutenant Colonel Kadavulevu vata kei Rika, Lieutenant Colonel Qilio na Komisina ni Ovisa, Kumar na kena iqimaqima. Kaci Solomone Tuitubou kei Saubuli Nayau, Lieutenant Colonel Savua Gadai kei Naita Sarasau, Lieutenant Colonel Tikoiono Kalouniwai kei Tawakedrau, Korovusere Vatu kei Tagicakibau. Vosaki Manulevu kei Motufaga, Raduva Evans kei Rabukawaqa, Buadromo Pickering kei Dakunimata, Raravula Vasu kei Nasilivata. Ena ceuti ena vatu na 1016, ena 22 ni Me, sa lewai meu toso. Au na ciqoma ga niu tamata vakarorogo, me kaliraki mai ligaqu na liga ni veiroqo. Lieutenant Colonel Avinesh Kumar me mai vakadewataka oya, ni sa mau mai na veivosaki ka tau na lewa. Sa na cegu na veiqaravi ni noda mataivalu mai kea, a lewa ni Force Commander na turaga ni Canada. Rui mosi dina sobu qai vutu. Ni nanumi na solibula kei na buno e tuturu. Vakasosolo na itosotoso ka coba na kena sutu. Moce saniai kei na kemu iveinuku. 23 ni Me, me sa sere mai na dali. Qori ni rauta toka na 8 na yabaki. Kosovi na iyala ena kedra tadrua na batikadi. Veivakauti voli ko Jisu na noda Kalou mai lagi. Tosotoso oqo e rui ni noda Kalou bula e veivakaleleci. Yaco mai na bula vata kei na reki mai Saineai, sa ra yacovi Isireli. Moce e Isireli me dua na bogi. Keimami vakamuduo ki lagi ena veiwanonovi. Sierra Hotel vinaka na icili kau ciqomi, me ra ni yaco mai ki na South Camp na neimami toki. Sa tau na lewa e keka ka keimami veiraici, me sa na vakalailaitaki na keimami wiliwili. Na liga ni wau 338 ena kena matatimi, me ra sa mai gole yani eso ki na noda Viti. Na veitalatala e rua ka dina, nodra sa gole yani na noda sotia e vica. Na vakanuinui vinaka keimami vakadeitaki mai kina, vei keimami na vo tu mai e lewe 199. Kalawa me vakacagau na cakacaka vakaivalu, au vakila ni ra tu raviti au ga na Yalo Tabu. Keimami lewe 199 nomuni mataivalu, meu cavuta na dui yacadra kei na nodra dui yavu. CEO Avinesh Kumar e liutaka o e duadua, Henry Makoba kei na 2IC nikua, OC Fremi Sakumeni mai Wainunu Bua, Inoke Gonidua mai Ucunivanua. Drava i Tailevu ko OC Leitia Tawakedrau, AD Jutan, Joni Dugu mai Ono-i-Lau, Joseva Tunadau mai Naivakacau, Jiujiua Vakaloloma mai Tovutotoya, Lau. Henry Makoba from the Garden Island of Fiji, na Balabala Ra, ko Vuniwai Ilikini Naitini, Manueli Rabuka e Drekeniwai Ausili, e Mori Ratokalau e Cavumai Naivucini. Josateki Vatukela na kena vuniwai ni bati, Kalisitiana Joji mai Beqa e Raviravi. Marika Rawasoi ki Nadarivatu Meuqadi, RSM Sami Ratoa e vuniwai mai Saqani. Josateki Lesu e Namuka Macuata, na Toga Dravo Tailevu ko Ilaitia Kirisitiana, Paula Gade meu cautataka, talatala me cautataka talatala Manasa Leva mai Nakalawaca. Isa, au nanumi ira noqu icaba ra laki bale, kau vakamuduo tu ki na nodra dui vuvale. Rua Bete, Rua Pau, ena 1008 e mai mate, ka liu taumada ko Vilime Rabale. 1002 ko Lodovika Camaitoga, Aminiasi Meo, isa au loloma. 1010 ko Iliki Raikadroka, 1009 ko Ratu Veitau Kitoga. Taumasi Tokasara ena 1011, Epeli Kaulotu ena 2002. E isevu ko Iso Vakaciwa ki Naqara Katudua, tarava yani ena list ko Jone Namua. 1008 ko Lui Veretawatini, 1011 ko Anare Togaciri. Naka ena 1014 ga se qai sivi, Waisale Turaganivalu, e Lutu Matailobau, Naitasiri. Na suitu ni vuvale e 35 ni rogoca, Tabaki, Vueti kei Tikoitoga, Ulunivanua, Dolobula, Varea e Maqosa, Takape, Naqau kei Staff Sergeant Leiloma. Ratu Nabouwalu kei Ravuso e Cecere, Watisoni Ratulevu, Nemu Waniqolo Mocekece, Ravatu Bauvaca kei Kulavere, Kalaveti Ratu kei Niumatasere. Rawasoi Marshall kei Matakibau, na iKawakawavesi Rarasea kei Vere Nadau. Macawa Lino kei Maloloilau, Kororua Tawake kei Lasagavibau. Qumi Nakelo kei Mataiwai, Ravato, Waqavuni, Yacamudrau, e Toqai. Niu Mataiwalu, Lamana, Waqanisau, bula mai, bale nei yau, Baravilala vata kei Tidrai. Staff Sergeant mai Vaturova, Rokusuli na yacamu. Vinaka, vinaka saka i Niu Mataiwalu, isa au nanumi vadei kei vasu, ena vuso ko Satini Ponipate, Bainivalu. Na kena gone yale, meu vakasalutu, Uli Tarasiga Boleitaci e Vanua Balavu Roivutu. Mera yani taura e Rewa mai Vunuku, rara levu e Tailevu, ko Crystal Rabuku. Mareqeti nomudou maqosa vata kei na kila, Bulou Saro ena Waikama, a Kendrick Va. Iliana Toge, Rukuruku Levu e Nanuga, Taraivi ni Dilavua mai Macuata, e Sasa. Na escort team o Lewena Raveiwakani, curuma voli na kedra tadrua Kequ Batikadi. Momona qai maqosa na cola itavi, e tube na solo na waka, ko Esepeli Nakadi. Simeone Moicica na Kauaru e Burebasaga, Lekima tiko mai Igiladi Tailevu, ena mata. Mai Dawasamu qori ko Inoke Waqa, Yadua Nadro, veisau turaga. Semi Levaci e Rara Levu Bau, Miteli Baleiwai, mai Lomai Nasau. Kalabu ni tasiri ko Samuela Dolesau, Soane Tuima mai Oneata, Lau. Nuku Moala ko Ilaitia Vakayadra, Rohit Naika Seaqaqa e Macuata, Marika Moto e Lau mai Kabara, Lovoni Ovalau ko Asaeli Saurara. Sailasa Leva e Natutu Dakila, Rosa Temo e Qamea Matata Ca. Mikito Tubailagi e Vatulele Nadroga, Waisea Nabutiloma ena Wairuku e Ra. Na ivakatawa Sekove Qaluma mai Naivucini, Mosese Semi mai Cicia Ruicalidi, e Neri Tawalo Nadroga e Batiri, Mataqali Tevita Vuki e Cavu mai Moturiki. Tevita Naduki Tailevu e Matacula, tiko ki Tikiko Namaua ena Sama Nadroga, Savenaca Raicama e Nabalebale Navosa, Ilimo Cakau Tavatava kei Yasawa Riki na Lemurara. Maqosa Maucoko na Tio Ina e Wararasa, Anasa Tamani mai Saqani e Acila, Lorani Naitaka Dakuinuku e Sawakasa, Ralulu Ca mai Batiki Kadavuono e Naqara. E Tuate Taletawa na Ceva e Vukavu, Saula Sadua sa kuaca tu na vatu. Alipate Sova Varauniniu e Kadavu, Samu Tuinabau mai Naitasiri e Nasavu. Pio Fabiano na wekaqu mai Rotuma, Semi Ramatai Tauvu mai Bua, Nadogo Sawani ko Joe Bainiua, Joeli Vuruna mai na koro e Tuatua. Bill Rauluni mai Gau e Qarani, e Naivucini ko Nabuliwaqa Aminiasi, Simeone Ramasima e Naividamu Meuqadi, bula na ko Namosi vei Simeone Masi. Vinaka saka vakalevu Waisake Baleiwabu, Josua Seduadua o Naimasimasi Nomuyavu, Navitalai ko mai Drakulu mai koro e Namacu, Mitieli Kaicina Naitasiri e na Korovatu. E Mosi Balawa kei Varanava Kinikini Lau. Luke Sorovakarua e Nayavu na Tui Bau. Vuniivi Ra ko Bale mai Rewa Caucau. Na Baitavu Naitasiri, na Loloma ni Rakovau. Kuria meu tomana noqu vakamuduo, Jekia Maleka Sare Malo. Me noda vata na vakacegu i Karisito, ka me sautu tiko noda veigauna e se vo. Tinia meu lesu ki na noqu soso, ki na Baitavu na digo ni buca e veico. Kila tiko ni kakavi au o kokono. Ai loloma yani ki na noda mai vei Nas Tamailo. Ia sa i koya oqori na noda iserekali ena mataka vinaka edaidai ena vuku ni kena ivakananumi tiko ga ni 35 na veiqaravi ni noda mataivalu mai saini ai, ka me a toqai kina na serekali gona 2017, toqa o Riji Valebera me kena ivakananumi tu ga. Ka sa kerei saka tale tiko ga na nomuni veivosoti ena vuku ni kena mai cavuyacataki tiko ena mataka vinaka edaidai. Namaki tale tiko mai ena vuku ni nomuni serekali, namaki na gauna vata ga oqo na siga ni mataka.